la frate è un big f che è pure nato genia lo sai a chi si parte con movega contra aerea non c'è strano problema o suona slaga o saluta frate ma assomiglia a Enzo Prada il manager che steva insieme a me l'ugamo a Ione, si lega a Pablo, super professione già sai come funziona, super fanghi iana white, i clandercounder, i patano con panutratura, attacca l'addizione ed ogni volta che non stai con me è cambiata la mia vita, guarda quando tu stai con me ed ogni volta è vinto ed ogni volta che ho tornato stico e friendi e figlio non pensare che ogni volta io fago l'affinto e non pensare che io sto più finto tutti quanti questi rapper che hanno prima vinto io ho già vinto, questi rapper sto soffritto facciamo le vetrine noi siamo droga per la strada tipo un listerbao ogni volta che pensavi non è listerine io faccio fiste dopo quattro anni ad Amsterdam e sono tornato fuori da quando ascolto il carcere adesso voglio i milioni e l'ho ucciso baby e adesso io faccio i passoni io voglio i milioni, siamo da Malfi quindi dammi solo un quintale di limoni originale e bello lo vedi mi fumo uno spinello e dopo bevo un cicchetto di limoncello lo vedi o mangio uno spaghetto lo vedi con sto rap divento perfetto guarda quante te ne metto nel retto lo vedi fratellino con sto rap ti faccio il berretto quindi me lo calo lo vedi fratellino quando faccio questo rap sono bravo quindi non me la sparo al massimo ti sparo perchè con le rime bro io sono un ciccario ho fatto i tuoi i rock o jack quando parte su Mastroian ma ricorda Malfi quando ci sono suonato a Capodanno il sound che ha da porto è sempre in anteprima da allora Amalfi che spacca il vetrino il microfono check ho stile cash quote ogni floro mira a carri fino a Marine Camerot super funk e quando a Kip tipo che è opè ho fatto i tuoi con una cassa a basso ciclop quando c'è un tri con un occhio centro alla capa sound clementino combo sound disumano non c'è strano livello ho stile sempre più strano passiamo rinde e favola da Iena con gli stivati ho fatto i tuoi ho fatto i tuoi arrivamo quando fumammo l'erba non c'è strano problema perchè ho metto a sì bemolo ho fatto i tuoi di no di no di no e non è un bastardo non puoi dire di no di no di no di no per pochi soldi in tasca questi like o meno vuoi no vuoi no vuoi no non so se non bastardo non puoi dire di no facciamo freestyle e questo è di no di no di no freestyle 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 e ridonere 1 2 3 3 3 2 3 lo sai dammi un mastigo calma ma hai già rotto il cazzo che sto un biaco braccio e non pensai che ogni volta so un mortaio mi fanno mai sento un mortaio fumo marijuana da cazzo alla costiera ma dopo copacabana fumo la marijuana non c'ho legime chiamo spacciatore perchè non so che puoi dire non so se non bastardo non puoi dire di no di no di no di no non pochi soldi in tasca questi like o meno buono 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 io ho questo best flow lo vedi fratellino senti quante te ne do oviro fratellino che parola faccio e vorra i venganola frate amore rap e tridola oviro quando te ne porto stile cuclamento oviro tengo il rap che ho vero potente viene a mezzo accendo faccio il macerchio oviro questo fumo quando fumo la rap ti faccio i circhi oviro il sound trascinante prima a reta regia o frate tuoi quentin clementino oviro faccio buona rap capito che a noi l'intra l'ha fatto pure Cristian De Sica troppo buono stile chiusa a mar lo saluto a frate ma che fu un che ha mannato una chitarra dice con il cellulare o l'inverno che fa male non canta non so volante ma faccio cantante elegante super funk svarionate sinza sub gish style jana white quando è nu campione in do freestyle accento con sound sound in ante prima la signora sta dicendo è forte pure si denama e scherim di no di no di no se fai più volte in testa con questi like come no vai no vai no vai no lo salto non bastardo non puoi dire di no di no di no di no se fai più volte in testa con questi like come no sai vai no vai no vai no mi piace io qua da Roma a Torbrella che sto fino a qua mi piace mamma e papà bene bene bravo qualcuno le signore che vengono intorno e le vogliono abbracciare lo sai che non puoi dire di no se vedo mi nonna mi figlia non puoi dire di no non approfitterò faccio che adesso approfitterò tu stai ancora in camerino chiuso che non approfitterò lo salto non bastardo non puoi dire di no di no di no di no i pochi soldi in testa questi raguverò vai no vai no vai no lo salto non bastardo non puoi dire di no di no di no di no di no i pochi soldi in tasca questi dai come no bigay no bigay la pulita fanno scessa il rimo non se stessa perché sti brodo veneno complesso quindi stiamo su nanna stile figlie puttana ravisciana atterrata in terra gustiera malfitana gustiera malpitana camposano nome clementina mi hanno chiamato a fare una serie seguiamo cento vetrine però non rita non non puoi perché mi crei problemo fra tu è meglio che non vai io ci ho dito scusate ma sono un guaglione sordiente faccio cantante elegante vestito con sound capare un elefante non c'è stanno problemo cosa c'è